Hola Not Human. Berjumpa kembali di Mangkus Alternate. Masih dengan saya Mangkus. Di dalam kesempatan kali ini, mari kita bahas tuntas tentang fenomena pembajakan siaran paling aneh dan misterius. Namun sebelum itu, silakan tekan tombol subscribe dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasinya agar kamu mendapatkan video terbaru dari channel Mangkus Alternate. Jika sudah, mari kita lanjut ke pembahasan. So, let's go. Yang pertama, pembajakan acara May Day. Peristiwa ini terjadi pada tanggal 3 Januari 2007 di Australia. Saat itu, televisi Channel 7 sedang menayangkan tayangan dokumenter berjudul May Day yang menceritakan tentang kecelakaan pesawat yang terjadi di seluruh dunia. Mendadak, suara tayangan itu digantikan oleh suara dan rekaman video yang berasal dari rekaman lain. I can't see what's going on up there. Somebody's gonna have to help me. We gotta get to him. You damn right I'm scared. I'm going home when this shit's done. When this shit's done, I'm fucking out here. They just killed him! Oh, Jesus. They just killed him. Oh my God. Menurut salah satu penonton di acara tersebut, dia mengatakan bahwa kemungkinan suara yang diulang-ulang tersebut adalah pesan subliminal atau pesan tersembunyi, dan juga siarannya telah dibajak. Dia pun mencoba untuk menelpon televisi penyiaran tersebut, namun tak ada seorang pun yang mengangkatnya. Hingga kini, siapa yang membajak siaran tersebut masih belum bisa diketahui. Alien bernama Prilon. Insiden ini terjadi pada tanggal 26 November 1977 di Inggris. Kejadian ini berawal dari gangguan buzzing yang terjadi pada siaran berita sore pada jam 5:12 waktu setempat. Setelah gangguan tersebut, muncullah transmisi misterius. Meski kurang terdengar begitu jelas, transmisi yang memperdengarkan suatu suara berat misterius itu mengaku bahwa dia adalah alien bernama Freeland. Ia mengatakan bahwa ia memiliki organisasi bernama Intergalactic Association dan memberikan peringatan bagi siapa saja yang mendengarnya pada saat itu. There are conditions. These include stopping the execution of all captured prisoners of war, allowing Giroud to take part in negotiations, being arrested. In Australia, Mr. Kerry Packer's cricketers are still pleading yesterday's High Court decision, which lifts the ban on them playing in Test matches. This is the voice of Allah, representative of the Ashtar Galactic Command, speaking to you. For many years you have seen us as lights in the stars. We speak to you now to say the same as we have done to your brothers and sisters all over this, your planet Earth. We come to warn you of the destiny of your race and your world so that you may communicate to command faith in your attention. We are now leaving the days of your existence. May you be blessed by the supreme love and truth of the gods. Use your imagination.
Di dalam pesannya, ia mengatakan bahwa semua orang harus membuang senjatanya, dan dia juga mengatakan bahwa manusia hanya punya sedikit waktu untuk belajar hidup bersama dengan damai. Meski demikian, Independent Broadcasting Authority atau yang kita kenal dengan IBA selaku pengawas siaran mengklarifikasi bahwa transmisi suara itu adalah hoax. Yang menjadi pertanyaan, siapa yang membajak siaran berita pada waktu itu? Apa tujuannya? Masih sangat misterius. Ditambah lagi, apakah Perilon itu benar-benar alien yang memperingatkan manusia agar hidup dengan damai? Tak ada yang tahu jawabannya hingga sekarang. Max Headroom. Kali ini pembajakan siaran televisi yang terjadi pada sore hari di tanggal 22 November 1987 di Amerika Serikat, tepatnya di Chicago. Pada tayangan berita olahraga The 9 O'Clock News di WGN TV. Tayangan berita olahraga tersebut kemudian berubah menjadi tayangan yang tidak ada hubungannya dengan olahraga. Bahkan terbilang sangat aneh. Siaran itu menampilkan seorang pria dengan topeng Max Headroom. McMahon and McKinnon 14-0 Bears. Then the defense, which hadn't put up a sack in 12 quarters, finally did. Tapi belum lama penonton kaget. Lagi-lagi pria misterius itu kembali muncul sambil mengucapkan kata-kata aneh yang berdengung dan menyeramkan. Kata-kata itu menyinggung soal budaya liberal yang terjadi, dan setelah itu transmisi itu pun berakhir. Peristiwa ini sempat menggegerkan jagat broadcasting Amerika Serikat pada saat itu, dan hingga kini tak ada yang tahu siapa sosok asli di balik topeng Max Headroom itu dan siapa yang telah membajak siaran tersebut. Insiden Wyoming. Wyoming today, making him the first to visit in preparation for the 2008 general election. Republican President Jackson. Insiden yang satu ini bisa dibilang lebih aneh dibandingkan kemunculan Max Headroom. Alih-alih aneh, pembajakan siaran ini justru terbilang mengerikan, bahkan membawa efek bagi penontonnya. Tak diketahui kapan insiden ini terjadi. Yang pasti, pada saat itu, suatu acara mendadak menampilkan sosok-sosok berupa kepala manusia dengan berbagai ekspresi wajah dan juga pose. Selain itu, muncul juga seperti tulisan special presentation beberapa kali. Terlihat pula pada tulisan yang cukup menyeramkan secara acak dan tidak beraturan. Efek yang ditimbulkan oleh tayangan aneh dan mengerikan ini bervariasi bagi tiap orang. Ada yang muntah-muntah, sakit kepala, bahkan halusinasi. Ternyata efek yang berasal dari frekuensi tayangan tersebut
yang berkisar 17 dan 19 Hz. Dikatakan bila frekuensi tersebut diputar dalam waktu yang lama, memang bisa menyebabkan halusinasi. Tak ada yang tahu apa tujuan dari video mengerikan tersebut dan siapa yang melakukannya. Itulah beberapa pembahasan tentang fenomena pembajakan siaran paling aneh dan misterius yang masih menjadi misteri dan belum bisa terpecahkan hingga sekarang. Terima kasih sudah menonton, dan sampai jumpa di pembahasan berikutnya. Share dan like jika kamu menyukai video ini. Terima kasih. Bye-bye.